Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 16 tarík Epril 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí, ARSA r hámla Mog bagir loi Mondu elahat. Singapuror hókumotor zimmadar loi Bangladec loi mocora Rohingyar halot. Mog bagir zulum bordac gorí nofarí nizor fara, nizor zaga eri zargói Rohingya ókkol Arkanottún. Bormar decót faní kélar thaimot foijjonto militariye gorér hámla decittar uore. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar máze ARSA r torfóttun Mog bagir loiyóre Eprilor 14 taríkor 12 baze 40 minit óiye dé thaimor máze hámla gorí aiccé dé ibár máze becá-becí Mog bagi ókkolor moot óiye dé yíanoré ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Mondur Lundunguang hoóde yíanor máze maramari ói aiccé dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun Arkanor zobinor uore ham gorí zadde yíanoré yó ARSA r membar ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanoddú Mog bagi ókkolor uore din bodin ARSA ye hámla gorí aiyédde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore din din perecani ókkol Mog bagiye diyóre aiyédde yíanolla bóliyóre ARSA Arkanor bútore tákiyóre nizor koumor bodola loi aiyédde yíanoré yó tarár torfóttun elan gorí aiyédde yíanoddú din din ARSA ye ehónor thaimor máze Mondu elahar máze Mog bagi ókkol loiyóre hámla gorí aiyédde ibár máze Mog bagi ókkol dozonor uore moot ói aiyédde yíanoddú 10 zonor uore Mog bagi gáil óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor bútottun zetodin foijjonto Rohingya koume hók nofa, etodin foijjonto ARSA ye hámla gorí zat tákibo dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé ARSA riport. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor zimmadar zennúa embasidar Josim Uddin asé, ibá loiyóre Singapuror hókumotor zimmadar loiyóre boiçókot mocora gorí aiccé dé ibár máze Rohingyar mamlar babote duniyan dece báfa sinta gorí giyé dé yíanoré Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú hár thaimor máze Rohingyar fúañti tíyaiyóre Bangladece ham gorí zadde yíanolla bóliyóre Singapuror torfóttun Bangladecóre cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyar fúañti tíyaiyóre Singapuror torfóttunó ham gorí zaibo dé yíanoré Bangladecór hókumotor hañsé wada diyóre aiccé dé yíanoddú Rohingyalla bóliyóre báfa sinta gorí zaibolla bóli dec duniyar hañsé yó Bangladecór torfóttunó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkanor Butirong elahat asé dé Rohingya ókkolóre Mog bagir torfóttun wafes gólai di ailé yó kissú Rohingyar farar manúic ókkol ehónor thaimor máze mura mura ói giyé dé yíanoré yó perecanir sáte Rohingya ókkolé elan gorí aiyédde yíanoddú Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolóre dhálar hañsar máze eddók aní diyóre ar aní nodiyóre ehónor thaimor máze Rohingya ókkol begóror uore begór boni giyé dé yíanoddú becá-becí Rohingya ókkol Bangladecót zaibolla bóli kucíc ókkol gorí aiyédde yíanoré yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú nizor górbari ókkolóre Mog bagir torfóttun báñgi suri lutfat gorí lizargói. Ehónor thaimor máze Rohingya ókkol becá-becí Arkanor zobinor uore ocánti wala boni giyé dé yíanolla bóliyóre nizor Arkanoré fálaiyóre arekkán decót sára loibolla añára zargói dé hoiyóre yó perecanir sáte Rohingyaye muk zubani di aiyédde yíanoddú Rohingya ókkol hána fina loiyóre yó becá-becí dukkót asé dé yíanoddú honó nahókkot Rohingya ókkolóre dóri lizaiyóre thiañ fucá yó Mog bagiye usól gorí aiyédde yíanolla bóli becá-becí Rohingya ókkol Bangladecót gólibolla bóli kucíc ókkoló gorí aiyédde yó asé. Butirongor Rohingya hodúnoré wafes gólai di ailé yó ehónor thaimor máze baki asé dé kissú Rohingya farar manúic ókkolóre ocánti di aiyédde yíanoddú fara ókkol báñgi suriyóre bilor mazé Mog bagiye kemp bani dibolla bóliyóre yó kucíc ókkol gorí aiyér hoddé endilla hóbor ókkoló Arkanor bútottun neliyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bormar decót en faní kélar thaimot foijjonto militarir torofóttun hámla ókkol gorí aiyér de yiánoré Bormar decítta ókkole perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Bormar decór Sagaing dhaingoddú, Mandalay dhaingoddú, Arkanor mazé hámla gorí aiccé de íbar mazé decítta fañs zonor uore moot óiyoré 26 zon foijjonto decítta gáil óiye de yiánoré elan gorí aiccé de yiánoddú Eprilor 13 tarík lóti 14 taríkor bútore kiyang ókkolot foijjonto hámla gorí aiccé de yiánoré yó decítta ókkole becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Sagaing dhaingor zendán Kani Faraddo, Intok, Konle, Wende, Tinseng hoóde eçé hámla goijjé de yiánoré elan gorí aiccé de yiánoddú Arkanor cóto cóoror mazé yó hámla goijjé de íbar mazé decítta ókkol becá ocántit fori giyé de yiánoddú militarir torofóttun larái kuri dinolla bondó goijjé hoilé yó ódode din din militari hókumotor torofóttun decíttar uore perecani diyaiyé de yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye de RFA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.